Kekelengen Tuhan, mejuah-juah ka man banta i bas berngi enda, jumpa ka kita i bas acara Malam Pujian. Sekali enda, mari ka kita ras mempergermetken uga kita nggeluh i bas perdalanen geluhta enda, si tuhu-tuhu bas kesempaten enda melala pergumulan ras perbebenta. Labo sekali enda saja, tapi hampir bas gedang-gedang perdalanen geluhta kita memiliki banyak tantangan dan pergumulan. Tentu enggo melala pengalamanta berjuang, melala pengalamanta ndalani tantangan-tantangan hidup, perbeben-perbeben geluh, janah i bas masana lit ka perbeben-perbeben si enggo banci sidungi, lit ka perbeben si ngasa gundari langa ka rujung. Memang doni enda lalap berobah-berobah, nawarken peluang sekaligus maba persoalen. Ia erdilo man banta kerna masa depan, tapi sekaligus banci ka kita i je bana tading. Janah si jelas doni enda la pernah ersentabi man banta, la pernah kita ola atina enggo ita sikap tah lang i bas ndalani perbeben geluh enda. E maka langa ka dung sada, mintar ka reh si debanna, tumpang tindih megati. Langa siap ilmuta, enggo tambah persoalen si lebih berbeda, lebih canggih ka asa ilmuta. Dungna la siarap, umurta pe enggo meganjang, gegehta pe urak, sementara tantangen ras perbeben kegeluhen enda labo ersitikna, tapi malah makin lama makin komplikasi. E maka reh kuritapna, dingen reh serbutna ka pe melala persoalen enda. Kerina enda banci mabai kita ku bas rasa putus asa. E maka lagu berikut enda, Kitab Ende-endenta nomor 500, ngajuk kita situhuna gelah sisadari maka situhuna adi erkiteken gegehta la ita ngasup. Kita makin lama makin merosot, makin melemah, makin menua dan sebagainya, sementara persoalan tidak tambah sederhana. Lagu enda ningetken kita untuk menyadari bahwa kita hanya bisa berjalan karena Tuhan. Perkuah ate Dibata, anugerah Tuhan me erbanca kita ngasup denga bertahan asa genduari. Ia si nampati mpengasup kita. Sangap kal kita adi enggo sigejap enda, maka kengasupenta ndalani geluh enda e me erkiteken penampat ras perkuah ate Tuhan. Urak kari dungna birawanta, reh rileksna kita menghadapi tantangan. Si jelas, tidak ada satu zaman pun di mana Tuhan meninggalkan kita, kalaupun zaman ini makin lama makin rumit, tapi janji Tuhan, maka setiap kesempatan, setiap waktu, setiap zaman, setiap tantangan, Tuhan selalu ada di sana untuk menunjukkan kasih karunia ras keleng atena dengan cara yang baru man banta. Selamat menyaksikan Kitab Ende-endenta nomor 500. Perkuah atendu ngenca pengarapenku, labo lit si deban si pengasup aku. Malem me ateku, nggeluh terus kabengku, isikapken Tuhan kerina kegeluhen. Bagen kepe tuhu kegeluhen anak Tuhan, si tetap ngarapken perkuah atendu. Bujur ningku bandu si enggo nampati aku, bas teruh kuasandu kuendesken geluhku. Bene me kerina kiniarun ateku, Tuhan si ngangkatken kerina perbebenku. Tetap kuendesken kegeluhenku bandu, jadikenlah aku jadi perkakasndu. lasndu. Kekelengen Tuhan, lagu berikut enda isadur dari pengalaman spiritual Daud si itulisken i bas Kitab Mazmur. Kupuji Kam, o Dibatangku, kupuji kesetianNdu. Kekelengen Tuhan, lit piga-piga dalan erbahanca kita manusia enda usur rate mesui ntah pe nggeluh la tenang. Pemana banci erkiteken melala kondisi-kondisi bas lingkungenta la siakap cocok, atau melala jelma si la mehuli i sekelewetta, tapi si mekkelakna kal situhuna erkiteken megati kita menghabiskan waktu nginget-nginget, ngukur-ngukuri si la ateta bage. Melala kal kita manusia terbiasa mpepulung-pepulung memori-memori negatif dan sebagainya. Seh maka kerina si la mehuli e akhirna mempengaruhi dirinta, nambahi persoalan man banta, mempengaruhi potongen ayonta pe, mempengaruhi semangat geluhta, bahkan mempengaruhi ekonomi, kesehatanta, rasa relasita kerina ras teman. E maka luar biasa pengalaman Daud i bas lagu si sekalenda, kuendeken ende-enden si mbaru man Tuhan. Enda pasti erkiteken mata Daud itu tertuju pada kiniulin Tuhan amin gia bas lingkungan enda cukup banyak pengalaman-pengalaman atau situasi yang tak enak. Latihlah dirinta mulai sendah menjadi pribadi yang berpotensi untuk melihat kebaikan, ketimbang dirinta menjadi pribadi yang berpotensi pepulung si mejin-mejin. E kap keistimewaan Dibatata. Kalaupun Dia tahu kita memiliki banyak kekurangan, keterbatasan, bahkan tah melala dosanta, kehebatan Yesus si sembah kita dahndu, Ia la kap sempat pebelin-belin kurangta. Bahkan Dia selalu fokus pada apa yang membaikkan. Itulah yang dipesankan oleh lagu ini. Kupuji Kam, o Dibatangku, kesetianNdu, kiniulinNdu, e maka kuendeken ende-enden baru. Kalau begitu, man banta perpulungen GBKP, mari siperdiateken kiniulin ras kebaikan Tuhan supaya kita pun bisa menciptakan lagu, bukan lagu ya, menciptakan kehidupan-kehidupan baru. Em lagunta, perlagunta. Selamat menyaksikan Kitab Ende-enden nomor 499, Kupuji Kam, o Dibatangku. Kupuji Kam, o Dibata, kupuji kesetianNdu. Raduken soraku ncapi, kupuji me gelarNdu. Kupersembahken ende-enden baru raduken kerina anakNdu. Ersurak riah dem keriahen ukurku puji me gelarNdu. Kam Tuhan penampat, jadi me ingan kejayan bas geluhku. Kupuji Kam, o Dibata, Kam si ngkawal Kupersembahken ende-enden mbaru raduken kerina anakku. Ersurak riah dem keriahen ukurku, puji me gelarNdu. Kam Tuhan, penampat, jadi me ingan kejayan bas geluhku. Kekelengen Tuhan, lagu berikut enda, Kitab Ende-endenta nomor 490. O Tuhanku, sampat anakNdu. Lagu enda menyebut atau menempatkan kita sebagai anak dan Tuhan sebagai orang tua atau bapanta. Lit piga-piga keuniken anak. Anak itu kan, apa ya, di depan orang tua dia tidak terlalu takut untuk membukakan keterbatasannya. Itulah sebenarnya sifat anak. Karena anak itu selalu mengandalkan atau tidak meragukan bapaknya. Begitulah secara umum. Jadi lagu enda situhuna nampati kita untuk jujur pada diri kita sendiri tentang keterbatasan kita, statusta sebagai anak. Karena memang adi jelma-jelma si la jujur man dirina atau sering memaksakan diri atau tidak mengakui keunggulan orang tuanya, akhirnya menjadi anak yang capek sendiri. Jadi anak-anak si jujur man orang tuana, jujur man dirina itu akan gampang, tidak tertekan, tidak takut ketika mengakui kesalahanna. Em serban anak-anak e merdeka man Tuhan. Janah enda me jadi salah tanda-tanda kedekatan kita selaku anak Dibata man Bapanta, Dibatanta. Maka adi kupergermetken lagu enda adalah pemindon yang merindukan kedekatan ras Tuhan. Si perdiateken telu pilihen kata tu ya, sampat aku, tegu aku anakndu, berjalan bersama. Jadi lagu enda nampati kita untuk menjadi dekat, berjalan dalam realitas kehidupan bersama Tuhan. Labo mindo Tuhan jadi penyulap, tiba-tiba dalam pergumulan ini tidak ada persoalan, semuanya hilang, tidak ada lagi tantangan dan sebagainya. Yang diajarkan oleh lagu enda man banta luar biasa. Ternyata kekuatan hidup dalam menjalani kehidupan adalah bukan karena Tuhan tukang sulap, bage ya, tapi karena kita dekat dengan Tuhan. Sampatina kita dalam pergumulan, teguna tanta, berjalan bersama. Kalau begitu, mari kita coba rasakan kedekatan itu bersama Tuhan, dan lagu ini akan membawa kita ke sana. Selamat menyaksikan. O Tuhanku, sampat anakNdu. O Yesusku, tegu anakNdu. I bas dalani kegeluhen, sampat Tuhan, sampat. Doni si ku perpulungen Tuhan, lagu berikut enda, Kitab Ende-endenta nomor 460. Aku nca kubaca-baca enda luar biasa kap kuakap, syair lagu enda dibuka dengan kata malem ate tuhu-tuhu jumpa ras Tuhan, ipelimbaruina pusuhku. Ih, keren ini. Semakin kita sering membaca dan merenungkannya, maka kita akan menemukan maknanya. Aku lebe secara pribadi, siapa tahu keri terangkat man banta kerina. Ternyata syair ini mengajar kita bahwa kemalemen ate rehna i bas pusuh si enggo ipelimbarui Tuhan. Ini keren ini. La berkiteken kegeluhen enda lanai lit tantangan, la lit persoalan, la lit keguluten dan sebagainya. Tapi justru kemalemen ate datang dari pusuh si ipelimbarui Tuhan. Wah, luar biasa. Ternyata kalau pusuh itu diperbaiki, maka cara pusuh enda natap doni akan berbeda, daya tahannya juga akan berbeda. Perubahan pusuh itu diawali alu megiken Dibata, megermet nandangi sura-sura Dibata i bas kegeluhenta. Megermet nandangi keleng ate Dibata yang begitu tersebar dalam kehidupan di mana-mana. E maka dungna erkiteken si idah kari kerina, semakin terbukalah jiwanta untuk melihat ternyata di dunia ini banyak sekali kebaikan Tuhan. Ketika hati kita itu diperbaharui, maka ternyata hati kita itu akan memiliki sudut-sudut pandang, kepekaan-kepekaan, teknik-teknik menilai, teknik memahami yang berbeda dengan yang biasanya. Sangap kita adi pusuhta ipelimbarui Tuhan, maka dunia akan berbeda rasanya di depan mata kita. Janah guna nambahi kualitas kemalemen ateta, lagu enda ngajuk kita gelah keleng ate Dibata si enggo ialoken kita, isilaken ka man kalak si deban. Itu strategi untuk memperkuat kualitas kemalemen ate bas dirita. Ngaloken keleng ate Dibata ras ngelaken keleng ate Dibata itu satu paket yang tidak boleh dipisahkan. Em si erbanca kita terpelihara i bas kemalemen ate. Lagu berikut enda. Mari sigejapken keleng ate Dibata, pelimbaruina pusuhta, dengan cara itu kita akan melihat dunia dengan cara yang berbeda. Malem kal ateku tuhu jumpa ras Tuhanku, enggo pelimbaruna pusuhku, lanai aku labu. Kukataken bujur bandu, si nterem geluhku, terpuji Kam bas geluhku, dingen perkuahndu. Kubegi katandu, Tuhan, nerangi perdalan, kesahndu e si pepanken bas pusuhku ringan. Ateku min kupakeken i bas kegeluhen, si aku dat keriahen, dauh kebiaren. Kekelengen Tuhan, lagu berikut enda pe la ka kalah menarikna. Kitab Ende-endenta nomor 425, si telu syairna luar biasa. Payo kal kerina isi syair enda. Nina, adi ras Yesus, malem ateta. Ia, do pasti tu ketimbang ras begu, pasti gula meh ninta bana. Yesus mperdiateken kita ban kelengna. Tapi adi manusia mperdiatekenna kita, banci denga melala. Melala denga kemungkinan-kemungkinan yang lain, pemana banci perdiateken kalak kita ban kelebihen ntah kekurangenta, banci kita iperdiateken jelma bersifat transaksional, untung rugi, banci jadi akap kalak kita orang penting ban lit memang kalak si berkepentingan dan sebagainya. Dan itu semua sementara. Perhatian manusia itu sementara. Ayat 2, adi ras Yesus dame pusuhta. Ih, keren ini. Berena banta kepentaren, labo obat penenang tah obat tidur. Tapi kepentaren, karena kepentaren mampu membuat kita memahami makna-makna kehidupan, makna-makna penderitaan dan sebagainya. Maka arah si e, kerina si biak umpamana man jelma si nterem e ncedai atau membawa sakit hati, tapi justru bagi kita membawa hikmah gitu. Adi ras Yesus lanai aru ateta. Sebab Yesus njanjiken ras nikapken ingan kerini rajana man banta. Muat Yesus nangkih ku surga mbarenda, ikatakenna, "Aku berkat ku rumah Bapa, kusikapken ingan man bandu gelah i ja aku, i je kam pe." Keren ini. Adi manusia, umumna memang ipesikapna nge masa depanna. Tapi, ya, wajar-wajar lah, itu kan cuma terbatas buat keluarga, orang-orang terdekat. Pasti nggak mungkin menampung untuk semua orang, ya. Jadi, ras Yesus memang beda. Kai bedana? Enda ndai salah sada. Beda-beda si debanna ras doni enda, kuakap kita lah ndaramisa. Selain si itulisken lagu enda, timbang penulis lagu enda kari ngenca ngidah beda Yesus, e maka kerina kita kalak GBKP, mari dengan hikmat dan kepentaran dari Tuhan, mari kita amati Tuhan, bahwa Tuhan itu memang jauh selalu lebih baik dari apa yang disediakan oleh lingkungan-lingkungan atau tawaran-tawaran perkembangan zaman. Ras Yesus, malem ate. Adi ras Yesus malem nari pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate je kita pe dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me kekuluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salah. Adi ras Yesus seh damena ukurta, ibereNa kepentarenNa, idur kuasaNa. Ndauh me dage ukur ras ate ceda, ukur mehuli turah ban sialoken kataNa. Malem me ate je kita pe dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me kekuluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salah. Adi ras Yesus la